Il y a très longtemps, au cœur du Sahel, dans un village nommé Kourouma, vivait une jeune fille appelée Fatou. Elle avait la peau couleur d'ébène poli et des yeux qui semblaient contenir toutes les étoiles du ciel nocturne. Fatou était connue pour deux choses: sa voix magnifique quand elle chantait les louanges des ancêtres et sa promesse qu'elle faisait à tout le monde. À chaque naissance, elle jurait: «Je serai là pour t'apprendre à marcher». À chaque mariage, elle disait: «Je danserai jusqu'à l'aube pour toi». À chaque malade, elle murmurait: «Je veillerai sur toi jusqu'à ce que tu guérisses». Et à chaque ancien qui partait vers l'autre monde, elle pleurait: «Je raconterai ton histoire jusqu'à ce qu'on n'oublie jamais ton nom». Mais Fatou ne tenait jamais vraiment ses promesses jusqu'au bout. Elle commençait avec beaucoup de cœur, puis la fatigue arrivait, puis une nouvelle chanson, puis un nouveau visage plus souriant. Et elle passait à autre chose. Les gens du village ne lui en voulaient peut-être pas trop. Ils disaient: «C'est Fatou la belle parole. Son cœur est grand, mais ses pieds sont légers». Un jour vint la grande sécheresse. Le puits devint une bouche ouverte et vide. Les troupeaux s'effondraient. Les enfants pleuraient sans larmes. Les anciens parlaient déjà de partir vers le sud, vers les terres encore vertes. Fatou, pour la première fois, eut peur. Pas pour elle, mais pour le village entier. Elle monta sur la petite colline où se dressait le vieux baobab, celui qu'on appelait grand-père qui ne meurt jamais. On racontait qu'il avait plus de 1000 ans et qu'il gardait les promesses non tenues dans son tronc creux. Fatou s'assit contre l'écorce rugueuse et parla tout haut: «Grand-père, j'ai promis 1000 fois et je n'ai presque rien donné. Aujourd'hui, le village va mourir. Si je promets encore une fois de sauver tout le monde, est-ce que tu m'aideras à tenir parole?» Le vent souffla fort dans les branches nues. Puis une voix grave, lente, sortit du tronc. «Une promesse n'est pas des mots, Fatou. C'est du sang dans les veines, des ampoules aux mains, des nuits sans sommeil. Si tu veux que je t'aide, tu dois choisir une seule promesse, mais tenue jusqu'au bout, ou 1000 promesses légères comme des plumes.» Fatou pleura, puis elle répondit: «Une seule. Je promets de trouver de l'eau pour le village, même si je dois marcher jusqu'à ce que mes pieds ne soient plus que des os.» Le baobab trembla légèrement. Une racine sortit de terre, fine comme un doigt, et indiqua une direction vers l'est, là où personne n'allait jamais. Fatou partit le lendemain, seule avec une calebasse vide et une chanson pour se donner du courage. Elle marcha 7 jours et 7 nuits. Ses sandales se déchirèrent, ses lèvres saignèrent. Les vautours tournaient au-dessus d'elle. Le 8e jour, elle trouva une fissure dans la roche, très profonde. On entendait un goutte à goutte lointain. Elle descendit, noua sa pagne en corde, se brûla les paumes, tomba 2 fois, se releva toujours. Au fond, dans l'obscurité, elle toucha de l'eau. Pas beaucoup, juste un filet, mais c'était de l'eau vive. Elle remplit sa calebasse, remonta en rampant, les ongles cassés, le corps en feu. Quand elle revint au village, elle tomba à genoux devant le puits sec. Les gens accoururent. Elle versa l'eau. Une goutte, puis deux, puis un filet, puis un mince ruisseau. Le lendemain, la fissure s'était élargie. Le 3e jour, le puits déborda. Le village fut sauvé. Fatou, elle, resta couchée 7 jours, brûlante de fièvre. Quand elle se réveilla, les anciens étaient autour d'elle. «Tu as tenu une promesse», dirent-ils. «Une seule. Mais elle a sauvé tout le monde.» Depuis ce jour, quand quelqu'un demande à Fatou: «Tu promets?» elle répond doucement: «Je ne promets plus qu'une chose à la fois, mais celle-là, je la garde comme ma propre vie.» Et le vieux baobab sur la colline semble sourire dans le vent.